Ayera tardi e gabinete Mike Eman dos a wòrdu instalá dor di nos gobernador na Fort Zoutman. Esaki a tuma lugá den presensia di famianan di e ministernan nobo den e gabinete. Cadochi. Ento nos comunidad a duna un confiansa grandi na e orishon politico cu ta bay carga e gobierno aki y despues di a haya e tarea di forma un gobierno a dedica hopi atencion na trece nos comunidad hunto tambe pa medio di su organisacionnan pa nos por yega na visionnan comun den nos comunidad pa por bay eherce e encargo importante aki. Sumamente orguyoso di un ekipo completo, un ekipo bon prepara cu hopi talento y manera bo ta mira e ekipo aki ta cumpli cabalmente cu nos constitucion. Nos constitucion ta bisa cu ta nuebe nos mester tin, esaki ta e prome muestra di un gobierno cu ta cumpli asina cabal cu e constitucion di pais Aruba. Nos ta hopi orguyoso di e ekipo aki. Nos tin un trabou grandi pa hasi, nos ke hasié den un union hopi grandi den nos komunidat. Tur hende a pone nan banderanan polítiko un banda pa tuma e bandera di Aruba pa nos bai ehersé e trabou aki pa tur koló, pa tur hende ku ta biba riba e isla aki. Nos kier trese bienestar den kada hogar na Aruba i manera ku mi a bisa na hopi okashon, Durante e trayectoria aki cu nos lo no descansa te ora cu nos por trece felicidad den cada hogar na Aruba. Esey ta e compromiso di tur e coleganan y nos ta sinti tambe cu nan tin e capacidad, e calidad, pero mas cu tur e devocion pa bay haci un trabou completo pa pueblo y pais. Y mi ta hopi orguyoso di e ekipo y nos ta cla pa cuminsa traha. Den e temporada aki di fin di aña, mayoria di e reunionnan parlamentario ta tuma lugá pa asina sierto leinan por bin na vigor. E promé mandatario ta splika ku e a prosedí ku a krea e e proseso ku a krea e plataforma di diálogo sosial ta keda importante den gabinete Mike Eman dos. Den e plataforma aki nos ta bai mira tur e oportunidatnan ku Aruba tin i tur e retonan ku Aruba tin i nos ta spera ku huntu nos ta bai yena nan. No tur kos mester ta awe òf mañan, pero tur kos mester ta kla na su tempu pa Aruba por sigui prosperá i pa nos por sigurá tambe partinan importante ku nos tin den nos forma institucional di nos pais pa garantisá penshun di nos grandinan, seguro médiko di nos enfermonan, institutonan importante ku nos tin den nos pais. Nos tin un responsabilidat importante pa sigurá ku nan ta keda fuerte i ku nan lo tei pa e siguiente generashon tambe. Den e kuadra di e oportunidatnan ekonómiko, den e kuadra di e responsabilidatnan sosial i den e kuadra di garantisá kontinuidat i tambe sostenibilidat di fondonan importante di nos pais. Nos tin un tarea grandi pa hasi, pero nos ta pone e tarea ei den un konteksto hopi mas amplio di kresementu di Aruba, di oportunidatnan nobo i tambe di retonan. I den e diálogo sosial nos ta spera ku huntu nos por bai yena e puntonan aki y pa finalmente hunto cu Parlamento unda cu e ta leynan ta locual tin cu pasa nos por haci esaki y bisa cu nos a sirbi Aruba atrobe den un forma cu nos pais por ta contento y un palabra cu a inspira mi tabata ta pa na final di gobierno aki nos por bisa bon trabou casi nada falta. Despues di huramentashon na Fort Zoutman a sigui pa Bestuurskantoor kaminda tabata tin diferente presentashon riba senario.